Abu mulai uroe Senin sakét demam phon, lheueh demam mutah-mutah, batuk-batuk sampai pengajian di dayah lheueh suboh geuyue gantoe bak lôn mulai uroe Senin. Uroe Lasa, kemudian uroe Rabu, Abu ka sehat bacut, maka na pengajian bak Al-Bakri. Pengajian uroe Rabu, na Abu na isi pengajian nyan lagée biasa sampai selesai. Nyan uroe Hameh lôn tanyong lom, peue Abu seumeubeuet dayah, peugah geuseumeubeuet bak lôn saboh. Kemudian uroe Jumat Abu ka brat lom, tapi demam ka menurun. Ka brat, brat ka na leumoh. Lôn jak cok uroe Sabtu keudeh u Cot Geulungku, watée nyan beungoh yoh gohlom lôn langkah u Banda Aceh siat. Lôn lakée peue nama ka na kondisi, lakée peue nama ka na kondisi leumoh, neupeugah hana peue. Bék ilée bah ta peue nama kondisi pih lagée nyoe keuadaan rumoh sakét. Keupeue dayah Mudi. Trok Mudi malam jih, malam Minggu rupa jih hana item teungeut, bu hana leupah. Lagée lambung mutah siat, pajoh bu saboh am, hana trok siminét langsong mutah lom. Lam kondisi nyang ka brat leumoh lagée nyan, beungoh uroe Minggu lôn jak meurumpok lheueh suboh. Geupeugah kareuna brat that pruet ilakée beuna makanan, ka na deuk. Watée neupajoh, kamoe bi bu meupéh lom bu, hana bu sapeue, hana bu kuah, hana bu sapeue, bu tok, hana trok siminét ka mutah. Jadi ka na kondisi ka brat that leumoh, cok keusimpulan ngon ureuëng nyoe ba trok Bireuen. Trok Bireuen, teuntée saja ikot protokol kesehatan, harôh na rapid test segala macam, watée peue nama. Alhamdulillah, hasil rapid test Abu negatif, hana positif covid, negatif Abu. Aku rawat lah di Bireuen, lheueh rawat barô gohlom leuho tamong rumoh sakét. Sampai leuho kondisi Abu ka seumaken membaik, teungeut ka item, meunan ka ijok ubat anti mutah, mutah hana lé, bu ka leupah. Barô seupôt Abu én buklam ka ceuria. Bah na woe ilée ka na teungoh butuh istirahat. Maka jih kamoe hana meubi beurtamu. Nyang keubeutulan buklam na ijak Kapolres, barô seupôt na bupati, ma awaknyan jak ka ipeuék, ibadah neutam. Nyang peureulée ijak pih peureulée neupeuék, neupeudeuh kan. Ha, nyoe ureuëng laén na nyang trok jak saweue barô, na nyang hana teubiet meurumpok dari Lhokseumawe, meurumpok ngon lôn sagai. Meunyoe na trok Abiya u Takrong, na meurumpok cit. Jadi kondisi Abu ka seumaken membaik, kemungkinan meunyoe kon uroe nyoe seupôt-seupôt kadang singoh, insya Allah, hana halangan sapeue ka jeuet woe. Nyan nyang seubeuna jih, jadi kon sakét brat that meudeh, sakét rutin kareuna leulah. Di Abu kareuna leulah, mungken pikeran, peureulée istirahat. Jadi hana sakét-sakét nyang mengkhawatirkan, alhamdulillah hana. Ha, keumudian lé teulapeh.